Ɛdɛ. Malɛ, malɛ, malɛ gɔaa. Sorry, kan gɔ̱a̱r nhial, ɛn kan ciöt gɔ̱a̱r nhial, but ɛn Nadia John Kotei, la wä jɛ la video cɛ gɔ̱r pan bɛ live. Kɛ kui̱ Nuer community kä Edmonton, Alberta. So, very soon. Mi tëë ram mi liŋ yɔ kɔlɛ kui̱ my mic is on or not. Mi liŋ yɔ di ŋi̱ jɔ ai kiɛ mi dee jɔwdä piny. Yeah, hello. Ram kɛl kä mi lät kɛ kuäär kɛl i̱ ja̱ŋ yac kä Nuer community. So ŋäran ŋäri kä, ŋäran information kind of. So mɛn message cä gɔ̱r pan bä ben bä ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ cual i̱ ji̱ Nuer community kä Edmonton. So please mi ciɛ jɛ kɛ nɛ mi share. So all of us kä Edmonton, mi ci raan te time dee guic a gua̱a̱ri kiɛ run bä mi ci message mi ci jɛ. Di ɣɔn ku bi guic. So kuäär ca ben. So ba invite, then wal muɔc kɔn kɛ music. Yeah, mi te jɔwdä piny yɔ luɔc jɛ ŋa. Yeah. Mi ci kɔn a kulɛ dhɔŋ pan. So kuecä kɛ ban a invite. Okay, maybe, yeah. Invite. Lɛt iyɔ mi wek kan cɛ lɛt kä dundä, and then bi bagak bi kɔn a noŋ live kɛ dundu, and then bi invite. Meanwhile, let me see if I can give us music. Tony, how could I put it my up? The volume up. Malɛ? Malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ. Ya buti ya dia. Okay. Mi te jɔwdä piny ya, mi te ram te piny. Mɛn bi nhial, mi te jɔwdä te nhial. Ai, gɔaa. Oh, okay. Okay. Kä cɛ gɔaa. Welcome, welcome, welcome. Sorry, can you open that window, please? Oh, I mean, it's hot. Yeah. Kɔn jɛ Edmonton, mi tɛr am ŋot jɛn a ti yɛ goro bi live mi bi bä bej. A cɛm bi bä kuny ni information ni gua tɔ den den yɛrɛ piny ti nɛ bi jai. Ni nɛ jaka kuek ko sa wär bä. So bi na wä lä ni run. Bari wä ku dee wɔm ni kɔn ku kala guac. So bi nɛ goro bi nɛ jaka kuek. Ji̱ raan a luäŋ gɔ di yɛ share, then dee guic a meydu, dee meydu jɛ lɔ nɛn. Mi ram mi ci my friend. Dee guan. Guan mi dee gak music and then yɔ mi dee gak a ba. Because of the last after. Dee ŋa̱t dan di yɛ lɛp and then ba kuro kɔru. Okay. Malɛ, malɛ. Malɛ Nuɔri kä Edmonton, kä malɛ Nuɔri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci nɛy yɛ ner kɛ jɛn thiaŋ waamɛ. Ɛn bɛ kɛ nɛy, ci mi ca liŋ kä Kuɔr Nyadaw. Kuɔr Nyadaw tekɛ position da̱rä ti kuɛ ɣɔl kä Nuɔri community kä Edmonton. So, ran information kä jɛ ram käp yio̱w kɔn tɛm. So until ci nɛy raridiɛn ci nɛy lɛ ji̱ long run. Kä guic nɛy bɛ luɔ̱ŋ kɛ kɛn da̱rä. But mi wakɛ ran wä jɛ, then ba pam kɛl bɛ thop. So it will be burden kä jɛ. Jɔwdä ni gɔaa, right? Liŋ nɛy, liŋ nɛy. Kɔn ci nɛy ben kä yɛ. Kɛ jɛn wä kɛ mɛ. So kä cɛ buɔy record ti ŋuan wee cä kɛ jakä group dan. Kun nɛy lɛ bɛ raar kɛ mi tɛk kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci tekɛ kä group mi dɔ̱ŋ kä nɛy ɣaat kä message yɛn group mi kula duŋ Edmonton. Kɛnɛ wee bä tɛk kɛ nɛy ti ŋuan bä tin jakä kä group bä. Mi cɛ wä ji̱ kɛ ran la ran wee kan nɛn. So ŋa̱c jɛ kɔn busy ni lɔŋ. Kä kɔn bi te kɔn group ti ŋuan bä. La kuna confuse bi ti which one. Kä kɛn tekɛ information ti ŋuan. So kui̱ mi ciek kɛ nɔ, ci kuäär information cɛ nhɔk bi kɔn bi la lär. Bi kɔn bi la lär kɛ min go̱o̱r nɛ yɛ. Then bä nyɔk lucɛ, bɛ ku lat jɛn, yɔ bä comment bä kul bä mat. Kɛnɛ wee tɛk mi dɔŋ yɔ bä nyɔk mi kɔaat to that situation te kɔn thin. As in Nuer society dɔŋ bɛ yɛ wä kɛnɛ diaal bä. It will be a good opportunity kä wee ca ŋä invited, kuäär information. And then bä nɔm bä yɛ go̱r wee bä share kɛ kɔn ni walɛ. So kuäär bä nyɔk luci, bi wä nhiam kɛ program du, and then mi tɛ mi dee ɣaat di yɔ bä cu nyɔk mi kuay ɣaat. Thank you. Gɔaa, thank you. Yeah. Thok, ciɛ introduction ciɛ liŋ kä gat ya jɔ jɛn gua̱dɛ. Ɛ pic. Tɔ kɔn kɛ lac mi can lɛp guam kɔn ji̱ Edmonton. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn ji̱ kɔn diaal thin. But tha̱a̱ŋ gua̱n ni messenger mi dɔ̱ŋ ca ji̱ mɔ kɛ messenger kä ti lät. Lakin yɛ kuɛ right away, dɔ̱ŋ bi yɛ forget wä di yɛ wä check ni walɛ. Dɔ̱ŋ jɛn ti information cikɛ cuk kä kɔn ko, kɔn ji̱ Edmonton bä, lɛm kɔn ma ca kɔn leny. Ɛ ji̱ kal kiri kɛ ŋuan dɔ̱ŋ. So, ɛn dee mɛni ɛ miscommunication kä kɔn ko dɔ̱ŋ yɔ ci ran message ɛ bi jek. Min go̱rɔ dee bä lath kä your attention kɔn ji̱ Edmonton alone. Mäni nɛy tin kɔn tin lät raar kä Edmonton, mi ŋi̱c jɛ resident wee Edmonton kä läti raar kä la bi wi̱c. Cäŋ ɛ tëkɛ program mi ci ben kɛ kɔn kɛ jɛ riɛk kɛ ci tuɔk dhɔran ni. Ala wä go̱r kɛ luäk dan. Ŋa̱c jɛ pi̱c ɛ lat mi canɛ tuɔk ni kɛ 2013. But bi kɔn ŋa̱c kä tëë nɛ kɔn ti cuc wi̱ni mi ti go̱r kɛ luäk dan. Mi ci kɔn te wi̱ni mi physically. Mɛ tɔɔdɛ ci raan ɛ jek ɛ dee raan ɛ da̱a̱k kɛnɛ gat ɛmɔni. Kiɛ dee raan ɛ da̱a̱k kɛnɛ man dhuaarä. Go̱o̱r nɛ $20. Mi ci message ɛn ɛmɛ mi ciɛ jek ɛn tɛ. Mi go̱o̱r yɛ yɔ, la wä dɔ̱ŋ di lany dan di yɛ wä check, kä mi ji̱ ram mi thil lany, kä dɔ̱ŋ math kɔn kiɛ math yɛn gat yac, di cäŋ Tuaŋ John Wi̱i̱ Yual, kiɛ Elizabeth Nyatuni Nyaluak, di go̱o̱r wä bi ruac kɛɛl kɛ ram kɛɛl kä kɔ. La wä $20 go̱o̱r nɛy kɛ lɔ̱ŋ by the end of this month. La wä ci nɛ kɔn kä ji̱ Calgary, ca yio̱k yɛn ca kä thop already, yio̱k kɔn ŋut kɛ kɛn kɛ ni thiaŋ kɔn ji̱ Calgary, kɔn ji̱ Edmonton. Kä ŋa̱c jɛ pi̱c wä la lät kɔn, ciɛ lät mi pay kɔn tok. Dɔ̱ŋ dɔ̱ a wä ci cuëëd na, I know economic is bad. Cuëëd na pi̱c. But find it in your heart la wä $20 mi cikɛ jek, banɛ kɛ lath kɛɛl, banɛ nɛ kɔn, ba kɛ wä luäk kɛ mi cam kɛ, and then ba kɛ wä luäk kɛ ŋa̱t kɛ, kɛ wal. Nɛ kɔn ti cuc wi̱ni mi. It doesn't matter. Ala wä lät kɔn, ala wä lät kɔn lät nuɔri, ci kɔn lät i̱ thok duël mi kä ci kɔn lät i̱ wä i̱ position ŋa̱t ikä, political party mi ŋa̱t i̱ lät kɔn lät nuɔri kä wä tëë nɛ kɔn ti cuc kɛ wä tëë gaat kɔn ti te buɔt, kɛ dɔŋ kɔn ti te buɔt ti li̱w kɛ buɔth kɔn te cɛ kän ci na pur banɛ kɛ luäk. Ɛn te mi lat bɛ wä mi rɛy bi ni rɔ, ciɛ lat ɛ dan ɛ tuɔk kɔn kɛ 2013. Mëë dan dɔ̱ŋ ci lɔc nath bä nhiany mëë ci ko̱r mëë ca kɛ kak tuɔ̱ŋ math. Ɛn tɛmɛ ba time kä bä kɔn go̱r kä banɛ rɔ nyɔk jiɛc nhial banɛ nɛ kɔn luäk. Mɛ jek mɛ cäŋɛ $10, cäŋɛ $5, cäŋɛ $20. Cɛ bi cɛri kɛ baŋ mi wa kä mat kɛnɛ $20 rɛl diɛn ba duɔt ba luäŋ kɛnɛ kɔn mi. So find a way. Ɛ cäŋ thil ji̱n yi transfer bä. Sorry, ca ŋä yɔri kä liŋ yɛn. Okay, ci jɔwdu cɛ wä piny ɛlɔ̱ŋ. Yeah, ca ŋä yɔri kä, sorry, sorry. Yeah. Mi guic yɛ kä lany yɔ ji̱ ram, cuŋ yɔri kä bi cɔl mi wa wä thuɔk. So pi ca jɔwdä ca ŋuɔ̱ŋ ma latdä ni. So min latdä ni wä kɛn $20 kɔn. Dɔ̱ŋ cɛ bia the last time thiec nɛ yɛ kɛ jɛn pay mɛ te wä banɛ $20 kɔn bi kɔn ka yor piny. Mi ŋun nɛ kɔn rɛri kä pic, mäni pay rɔ̱diɛn mi, mäni pay bee, mäni mi ci Kuoth Nhial luäk, ɛ ci kɔn tekɛ mal dhɔran. So ŋän go̱o̱rä jɛ pic ɣöö mi thil i̱ connection kɛ Messenger, mi thil i̱ connection kɛ WhatsApp, go̱o̱r raan kɛ nɛy kiɛ go̱o̱r ram mi dɔ̱ŋ dee ran jäkä nɛy. Dee ni luek whether dee ni pick up dee wä pick up kiɛ any of us dee ran pick up mi thilɛ ji̱ yi transfer. So jɛ ruac in go̱o̱r ɛ bä lat ɣöö kɔn ji̱ Edmonton, please. Canɛ rɔ jiɛc ɛ nyɔk ŋa̱c jɛ lät kɔn ci kɔn ka thɔl kɛ Edmonton la kɔn ɛ lät ni cieŋä dɔ̱ŋ ci bä nhiany lɔc nath. Ko ci duɔr cɛ long time now. But ɛ time ko banɛ rɔ jiɛc ɛ nyɔk banɛ nɛ kɔn nyuɔth ɣöö te kɔn guamɛ and then dee kɔn kɛ luäk kɛ duɔr. So please, please. So go̱o̱rɛ jɛ pic ɣöö find a way ko bi dun mi tɔr ci luɔŋɔ bɛ cop rɛy gaat Nuɛɛri ti kɔ̱kiɛn ca nyin kiɛn yuɔr piny already. Ala lithi yɔ mi wa thok guamɛ. Mi dɔ̱ŋ tëë ram mi ciɛn ɛn kä Messenger mi go̱o̱r yɛn a dee post kä Facebook, then dee ram min kä rɔn ni kä dun ni yuɔr piny, dee dun yuɔr piny, kä ram mi ci dun yuɔr piny ba dee share dee ɛn. If that okay with you guys. So jɛn in go̱o̱rä ba ban lat yɛ mi chat kɛ jɛn ɔ, please, yeah. La pay dan te cɛ ram mi ci duɔth ni 2 days, 3 days. So mi di rɔ luäŋ di kɛ riɛny kɛn kɔn in da̱ŋ diɔk ti kɛ daa gɔaa lɔŋ. Ɛ jɛ reason ɛ bɛ ŋa. Ba ɛn ba luɔc kɛ riac. Yeah. Okay, thank you, Kuɔl Nyadak. Very clear. Kä mɛ thin very brief. Mi dɔ̱ŋ bi ku nyɔl la di kɔn la thank you kɔn ji̱ Edmonton wanɛ kä Calgary. I know kä kɔn kä Edmonton wanɛ canɛ gat ti cuɔp kɛ rɛw yan kɛ kuny kɛɛl. Ci kɔn tekɛ contribution ni, we understand that too. Ŋäc ŋäc yɛ nɔmɔ wu kä pay kɔn jiɛn kä pay wä rɛw bä. So kä ti diaal ca rɔ diɛn dot ŋäc nɛ yɛ wu cui̱dɛ kɔn, but ti ram bi nyin kɔn lat kɛ kɔn bikɛ lat ɔ. Lat kɔn ti waŋ kuur lät kɛn kui̱diɛn. Banɛ kɛ luäk mi cop kä wee ci raan te buɔt. Ba wä banɛ kɛ support. Kä mi cɛ cop kä duel wal bä, la raan nan nan kɛ dhɔriɛn. Dɔ̱ŋ ba kɛ yur lɔt duel wal. Kä nan cie mani, it will be more difficult wä tu. Kɛ jɛ ram mɔ, kä ram mi tëë kɛ buɔt ni ciaŋ, kiɛ tëë juec. Go̱o̱r ni wä tɛk kɛ kuet mi cam. Jɛn bi wal bikɛ kulɛ lät. Jɛn dɔ̱ŋ dee nyɔm a thi̱n in kui̱ mi ciek kɛ nɔ. So, ɛn i̱ ci tha̱a̱ŋ a ya lät din ca tuɔɔk kɛn, ji̱ ram mi ŋot ɔ wer kɛ mi bere. Ci tha̱a̱ŋ a bɛ ya $20 ca kɛ bäl kɛn bä, yuɔr kɛn kɛ $40. Ni wee number kui̱. So, mi ca kɛ luäŋ kɛn i̱ tɔ dee nɛ contribution, dee nɛ close. Ku ŋäcnɛ bilɛ ji̱ ram mi ci kään a dee lɛ lät kä mɛ bilɛ ben ɔ. Kɛ kui̱ mi ciɛ nɔ bä cuɔ̱ŋ nɔ. So nɛ kɔn thɔŋ mi wä kɛ gɔaa, but nɛn cieŋ ran news anyway, la ruacɛ kɛ, but news go̱o̱rɛ cä ya go̱o̱rɛ bäkɛ la ma dee kɛ la̱r kɛ ran la kamada kɛ telephone, cä ya go̱o̱rɛ bäkɛ anɔn wä social media. So it's not none of my job. Yeah. So cä yɛ nɔk ɛlɔ̱ŋ wee dee jɛ lɛl kui̱ mi ciɛ kɛ nɔ. So ba kä la nɛ kɔn la ruac kä social media kɛ kui̱ mi ciɛ kɛ nɔ. Kuɔ nyɛn dɔ̱diɛn in dee wä thi̱n kä kɔn Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ wä ba na näk ɛ government te wi̱i̱ ca yɛ tok kɛ kɔn ca tok. Recently kiɛ kɛ jɛn rum kɛ pay wä ca tok kɛ ruan this. So kɛ 1994. So ca kɛ nä ɛ government ɛ te wi̱i̱. So kä ɛ the same situation mëë ca case scenario mëë ca kuɛn kä ca kɔth kɔn naŋ bä mëëdan mi cɔal i̱ genocide, ethnic cleansing. So it was the same situation mëëdan cä yɛ understand ku känɛ kɔn tuɔɔk kä kɔn. So cä bi loc kä paperwork ni kä tëë kɔn tin cä naŋ duel gɔr kɛ jɛ kɔth mɔ. Compare kɛnɛ document tin ca gɔr ɛ UN kɛ ŋuni ti diaal ya gɔr ba genocide ji̱ tuɔɔk kä South Sudan kɛnɛ duŋ Rwanda thil kɛ dä. Kɛ tu tuay da̱rɛ wä ti tekɛ power struggle yɛ kɛ kɔn. So then politician ni kiɛn bɛ they turn it into ethnic line. Ciɛ kɛ ta̱a̱ kɛ ca turn it kor South Sudan. Min kuanɛ mi lɛ no̱o̱ŋ nhial kɛ jɛ. Korean thilɛ ram mi luɔkɛ mi cɛ tuɔɔk mëëdan. Mäckiɛn jiäk kɛn kɛ kä gua̱n tɛɛr yɛn ɛ nyieeny kɛ kɛ. Number one nɔmɔ. Number two, tekɛ nɛ yi bɛ raar yɛ mɛ yan bɛ raar. Ku kɛn ca kɛ kɔn push outside. Cikɛ kɔn jiɛn kɛ rɛy wec. Nɛ cikɛ jiɛn, then cikɛ genocide ku lɔ tuɔɔk. Nɛ kiɛn nɛ ci jiɛn ciek kɛ kɔn. Man nɛ te ci ben kä Western world, ca nɛ kiɛn luɔk. Kɛn mäckiɛn kap kɛ ciek kɛ mäc kɔn la wan jɛ rɛy ko̱r ɛmɛ thikɛ mäc dit, mäckiɛn dit wa ɣaar kɛ kɛ. And then nɛ kiɛn nɛ te raar wan mɛ financially kua nɛ kiɛn support kɛ. Kua nɛɛkiɛn ti ca moc buɔ̱t kua kɛ tui̱t nɛy ti te ko̱r kua kɛ mi̱eth kɛn. The same thing dee kɔn la̱t. Ɛŋu ci kɔn ɛ lɛl kɛ jɛ mɔ? So problem kä kɔn, mi cɔal i̱ disorganization. Kɔn lät kɔn ɛlɔ̱ŋ, but ci kɔn rɔ moc kɛ organization ti nyin ŋuan. Kä luäk kɔn yɛn kɛl ɔ. That's one of the problem. And then yɔɔk kä nyin ŋuan tɔ̱ bi ŋua wä cu guäm cikɛ cu thi̱n. Lɔ ben report jɔw yɔɔk bɛ kɔn bɛ disappointed. So mi ci tuɔɔk kui̱ dhɔaran thɔŋ mi kui̱ Jɔŋlei. Rɛy Lɔkä wä rɛy gan wär. So mi ca lɛl kɛn mi gɔaa. Ci kɛn yio̱w naŋ directly. A naŋ ni duɔ̱ɔ̱r kɛn thɔm wɛ. Mia yio̱w bia kulɛ ka̱m ram ya duni na. Kɛn we don't need money. Ci nɛ yio̱w ci nɛ kɛn a. Kɛ yio̱w kɛn guɔ problem ni. Kɔn teni kɔn ko̱r thim wä nɛ lɛl yio̱w. Bi tɛm mi go̱o̱r nɛ yɛ bi nɛ yɛ naŋ kä ta̱jɛr mi tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Then bia kul wä yuɔr jɛ piny. Kumɛ ci nɛ kɛ jiö bä wä kɛ ji̱ raar bia yuɔr piny la ŋa̱th kɛ yɛ kɛ. Which is a good thing. And I would kɔn pier proud bä wä mi ŋa̱th kɛ kɔn mi a wä kɔn bia yuɔr piny la makɛ jɛ. Bi ta̱jɛr bɛ duun mi go̱o̱r kɛ nɛ iti bɛ thut. Ti wä nɔmɔ ɛn tämɛ cɛ ŋɔa cɛ kɛ jakä gɔw wɛn tämɛ. Bɛ transparency kɛnɛ accountability bikɛ lät ni tämɛ. So ko cin kɔn learn through kä tëë wal tëë kɔn dee ci tuɔɔk. So in short, wä kɔn ti jɛnä, ko te kɔn cɔy in da̱r wä. Te kɔn kɛ wä we keep resisting. Or te kɔn kɛ cɔy wä mi canɛ nhɔk wä ba rɔ dan submitted. Bi ram min te kä power bɛ min go̱o̱rɛ lät bɛ yu lat mani cua lat ni wä yes. Kä mi cɛ gɔak kɔn ciɛ mi cɛ dee gɔak kɔn kɔn nuɔri ko ŋa̱c wi̱cdan. Ɛ run dee nɔ walɛ puɔ̱n ɛn ja̱ŋ ya run dee wee wa ɛ lo̱ kä ci nɛy diaal wee ŋa̱. So nɔmɔ baŋ wä jɛ ɛn kärɔadä yɔk. So ŋa̱c kɔn wee mi ci kɔk nan rɔ̱diɛn thi̱n la nhɔk kɔn ɛ guɔ̱m tɔt kä la kɔn wee no̱o̱ŋ ni walɛ. Mi canɛ wee ci thilɛ pek. Ko mi thil pek ci kɔn a go̱o̱r. So denɛ wä loc jɔw ni walɛ. It's better wä lɛ kuanɛ pini. Ko ci luɔk guɔ̱m tɔt. So kɛ kui̱ mi ciek ɛnɔ banɛ luɔcnɛ lät. Luɔcnɛ lät kɔn duɔ̱ɔ̱r cɛ thia̱k gua̱n tämɛ mi ci wä gui̱ny jɛ bä. So lɛl rɔɔn tämɛ mi kueni kä gui̱c bä. Wee gɔaa ɛn tämɛ. Jɛn wee gɔaa, but kuanɛ nɛ kɔn kuanɛ kɛ support. Jɛn gua̱n dee riet dee cuŋ thi̱n. Kä kɔn bä luaŋnɛ nɛ kɔn ideas. Ko nɛ yɛ ti ɛ government. Ɛ government mi nyan wee bɛ wee la̱t. Ŋäc yɛ ca̱p in dɔ̱ na näk kɛ kɛ. So ko failure government mi ci fail la ŋäc yɛ ruɔ dɔ̱ na näk. But lu kui̱ wee bɛ wee bɛ la̱t. Kɛ wee bi duɔ̱ɔ̱r yar ɛ easy than wee bi ɛ la̱t. So kɛ kui̱ mi ciek kɛ nɔ, bɛ nhial wee dɔ̱ŋ ba tekɛ pan rhythm ti ba la̱t. Ti ba kɔn go̱o̱r thi̱n. Mi wee wä tuɔɔk kɛ tiŋ kɛ mi go̱o̱r wee ba gaat kɔn luäk kɛ jɛ. Please. Duni ma tɔɔd mɔ te ji̱ mɛ wee thop ni ci mi la thop kɔn ni wɛn. Mi nani mɛn kuan ɔ mɛn cin kɛ jɛ wee ŋäc kɔnɛ ni yio̱w ti canɛ bi thol kɛ last year. Ci kän kɛ wä kɛ guɔ go̱o̱r kɔnɛ. Nɔmɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ disappointed. But kɛ in this case ɛ ji̱ cɛ lɛ disappointed in term. Ca luɔt ɛ jɛ. Ca luɔt ɛ jɛ kɛnɛ in te piny bä. General tin te piny. In tɛr kɛ män ni ti kɔn te guɔ a yiani. Ca luɔt ɛ jɛ in term ca go̱o̱r wee ca kɔn bi nyɔk disappointed. So jɛn ruany ca lat nɔmɔ according kä mëë cä wä jɛ. Ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö te ti ŋuan ti ca kɔn disappointed kɛn. Kɛn ni kɛ ɣöö nɔ ci mi ca mat ni dial individual mi ci lɛ wä lath lät kɛ kui̱ mi ci nɔ. So ci entire society kɛɛliw kä ci kɔn dial ram kɛl. So kɛ kui̱ mi yɛn ɔ bak lät bum ɣöö thil mi bi nyɔ ji̱ yɛ bi yɛ nyɔ disappointed nyɔk. Kɛ ɣöö ŋa̱thkɛ kɔn kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛn ni tin lät nɛy kɛ. Mi thil yɛ thi̱n. We can even not try in wä den in wulɛ. So tämɛ ku yɛn undermine wä thil mi lät yɛn di̱n yɛn ɛlɔ̱ŋ. Bum nɛy kɛ yɛ. Communication yɛn ɛŋu yɛn. So kɛ kui̱ mi yɛ kɛ nɔ. Kɛn one more time kɛ rɔ du rut in tämɛ. Wee jɛ bi nɛy moc kɛ solution. Solution la lat kiɛr mɔ. Tämɛ we got the solution. So kui̱ mi yɛ nɔ. Ciɛ mi a lar kuäär nya da̱k ni wen. min cakɛ lat kɔn kua̱r Nuääri diaal kä Canada kɛɛliw. Cäŋ ram te political party ci nɛy kɛ drop kɛn diaal la nɛy yɛ la gaat Nuääri nɛy ti lua̱kɛ lua̱kɛ ni Nuääri. Regardless mi diɛn ku wee bi̱i̱ ba ku wee ŋu cäŋ wi̱i̱ SPLA wä yiëë kä ti kui̱ mɛ gaŋ dhɔ Nuääri. We have no problem kɛ ji̱. Cɛ jɛn ni mi kulɛ wee bi̱i̱ ba kä wi̱i̱ ji̱ lɔ luɔc kui̱ mɛ bi gaat bi Nuääri benä. So ci nɛy bi lo̱c ji̱ ram mɔ mi ti kui̱ mɛ gaŋ ni Nuääri ti bä nor political. So te nɛy kɛɛl kɛ ji̱ ci nɛy bi kɛɛr kɛ political party du. Wiaa wä cop kä Jubɛ. Ɛn bia ta̱a̱ lɔw pa̱a̱r. Ɛn jɛn ɔ. So bä cuɔ̱ŋ ɛn ɔ bä nyɔl wi̱i̱ kuäär kɛ ɛn kua invite ni ɣä, and then bä nyɔl wi̱i̱ kuäär cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Hey, thank you. Ciɛ ku pɛr i̱ jɛn tɛ. Ciɛ ku pɛr i̱. Ciɛ ku pɛr i̱. Tuaŋ nyɛ mi gɔaa pay ji̱ nɛn tɛ dee invite. Dɔ̱ŋ di nɛkun ban address ma nyiŋ yos. Mi ti rɛc a dee ni invite kɛ gua̱a̱th tɔt. Cäŋ ci camera lɛp. If that okay, yɔ joŋ ni i̱ yes bi invite. Mi tëë mi di bä lɛr and then kɛ gua̱a̱th tɔt. Yeah. Diɛ ruacdan ca thuk kɛ kuäär. Yeah. So mi yɛ mɛn cä lar mɛ nan mi wɛy ni ɣöö mi riɛk ni ɣöö dɔ̱ŋ how to get to us. Ram mi ti kɛ contact number, please kuɛ contact. Banɛ ɛmɛ la liɛŋ a ruɔt kɛ wä ŋa̱c jɛ, we don't have them. Thilɛ kɛ kä kɔn. But ɛ jɛn ɣöö banɛ lu rut. Kɛ buɔ̱m Kuɔth ba jɛn the last time in a mɛni mi run ba kɔl thɔl gɛrɛ ni kɛn kɔn wecdan run bä. Cu nyathin cäŋ bi kɔn cop dhɔran gua wä nathin ni kɛ buɔ̱m Kuɔth. Ɛn ni ca wä mi lät mi gɔaa bi Kuoth cuɔli. Yeah. So jaŋ ni ko bi nɛ kɔn bi ka mat rɛy pal du kä mi tëë mi tɔt mi ci jɔk. Bi mat kɛ duɔr cɛ kuey kuɛɛr ni wä dɔŋ tëë kɛ ruar mi ca mat kɛnɛ duŋa kɛnɛ duŋa thilɛ mi kuey. Wa ci tet kɛ rɔ pat ba tet ŋuan pat kɛ rɔ. Bi cäŋ ni ɛn tɛ. Ci ma kual a lar gat ya cäŋ ram mi te ni ɛn kä Jubɛ nɔ kä jɛ ni Nuääri tëë mi go̱r wä bä luäk Nuääri. Ɛ cien bi cop ko̱r bat bä Nuääri luäk ni mɛ. Ŋut ɛ dɛn ɛ welcome. Yeah. Ko lat kɔn i̱ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Yeah. Ɣöö gɔaa ciötdan i̱ jɛn kula cup kɔn i̱ rol i̱ kawani kiɛ rol ti nan nan mɛ rol i̱ Arab. I̱ ŋotdɛ identity du ɛ very important. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi thil i̱ guam bi̱i̱ thi̱n. Ca ji̱ wi̱i̱ a luɔth kɛ nɛy tin wi̱i̱ kä kɛ. Yeah. La gɔaa ni ɣöö ti kɛ ciɛ mɔr ti kɛ guam ba kɛ kɛ bi̱i̱ guam ɛni. Ɛ jɛn bi kakdu bi kulɔ thiak kä kɛ mɔni. Yeah. So kɛ ciöt Nuäärä canɛ lät kɛɛl. Canɛ our differences. Ɛ cäŋ tëë mi guic ni ɛ bä ɛ dɔŋ i̱ ciɛ ŋän ram mi gɔaa kä ji̱ kiɛ ŋu cu diɛɛr thi̱n nɔmɔ the same thing run mi wee te contribution. Ɛ bi raan ɛ lar bä i̱ ci nɛmɛ tuɔɔk ni ɛ ba ŋak naŋ duel wal kiɛ ŋu the same thing kɔn gaat Nuääri. Go̱o̱r ni ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ dee a ruɔ̱n mi ji̱ di̱t kɛ kɔn kɔn diaal mi dee Kuoth kɔn diaal ko dee kɔn lät kɛ lɔc kɛɛl kɔn diaal ko dhɔr mi cɛ cak kɛ buɔ̱m mi cɛ dhɔr Nuääri. Thilɛ jɛ. Ɛ mi lät kɔn kɛ thok kɛl ɛn tekɛ kɔn diaal ci kɔn dee ŋot ɛ gua̱th ti. Mi ca jɛn ɣɔni ci Kuoth ɛ jek ɛ walɛ jɛn cäŋ ɛn banɛ ku lät kɛɛl kɛ thok kɛl kɔn diaal. Ɛ bɛ kɔn cu naŋ ka our destiny kä ŋut dan ɛ lɔ lo̱k thi̱n. Kä banɛ Kuoth kä luäk thi̱n. Yeah, so ɛni ci ruacni kä thuɔ̱k ɛn guamɔ. Mi tëë ram mi te piny mi go̱r ɣöö dee ben nhial, then welcome. Kiɛ mi tëë mi den mat thi̱n ɛ nyɔk kuäär kiɛ mi ti music kui̱du kiɛ ca wär dee kɔn ɛ ku gäk bä. Yeah, please try to get in contact with us. Yeah. For these 3 days. Yeah. Tɛt ɛ kuäär wek kɛl. Well, wek kɔn ni gɔaa. Oh, okay. Okay. Wek ni kɛɛl bi ku close ko ji̱n the worst. Yeah, ca wär bi na wä lä ni run. Ala tuaŋ di ani ci te thin cär mi ca nɛn in cɛ bɛ rɛc. Wala kuc mi te mi tɔt nɛ rɛc bɛ. Ca nɛn mani ko Nyaŋ Gatluak mi te mi dɔ̱ ma thin kä Calgary. Dee ji̱ jɛ kä request, and then dee yɛ kula accept. Kuäär Nyaŋ mi te mi dee ma thin. Kuäär di request dɔŋ. Yeah. Ɛ jɛn ciöt pay lat mɔ. Jɔalɛ Nyaŋ Gatluak. Nyaŋ ri. Okay. Dɔŋ ciɛ pɛrɛn kä Facebook, maybe. Okay, yeah. Mani nɛ kɔn kä Edmonton bä. Mi tëë ram mi dee bɛ rɛc. Tëë mi dee lɛ bä ma thin bä. Any advice is welcome, my people. Yeah. Kä ca jɛn, yeah, dɔŋ. Ba live tɔt ca wäär. Dɔŋ tɛn a tɔc ci na tɔc ni loth lät bikɛ loth lät rut. Yeah. Malɛ, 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 malɛ. Yɛn ci piny. So yɛn nɛ kɔn tɛl a nɛn yɛ. Mi kan ciötdu nɛn guamɛ, mi kan ciötdu nɛn kä li̱th kui̱ mi. Wan mɛ. Mɛ yɛ mi cɛ mi kɔn jɛ Edmonton guamɛ mi cɛ ciötdu nɛn guam mi kä thil ciötdu kä li̱th. Tikɛ 48 hour, I mean, tikɛ 24 hour to contact me or I'll contact you. Yeah, mi ŋäcɛ telephone du. Yeah. Jina muc kɛ 24 hour. Ci ci kɛ nyin pɔl naŋ kɛnɛ wä loc. Tëë ram mi kual la tëë jɛ kua. So, all my sister here, please. Ŋäc cot kun kɛ bä nhial kɛ path kɛ path. Ŋäc jɛ kɛ yɛn nyɛr di buɔ̱m buɔ̱m kɛ gar di buɔ̱m buɔ̱m. So, contact us as soon as possible. Ci duɔth guɔ̱m tɔt, guɔ̱m tɔt jɛn ci duɔth. Ci duɔth ni guɔ̱m nɛm nɛm, ci duɔth ni guɔ̱m nɛm nɛm. Bi Kuoth ɛ poth ni kä diaal, duni min tɔt ci ŋun bi Kuoth ra loc tɛt duni kä diaal. So, mi gɔaa la, malɛ, okay. Malɛ, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Mi tëë kuäär mi dee nɛy nöŋ nhial di kɔlɛ bä moc kɛ advice mi tɔt in den manɛ ci wä tɔ̱ ca wä dɛr bi ji̱ läni ti la wä kɛ run waŋ bikɛ loc thilät kɛ run waŋ. Yeah. Kanɛ ca jɛn kuäär. Mi ti lät kɛn bi. Cɛ te ni ca cäŋ. Oh, okay. Okay. Ya, cɛ la la te thiaŋ jɛn walɛ. Okay. Ca cäŋ. A day of done no. Oh, yeah. Ya, la la te kɛ run waŋ. Oh, okay, okay. But mani kɛ run waŋ walɛ bi kaw lɛ ta cäŋ. Okay, okay, okay. Cɛ la lɛ moc day of walɛ bä lɛ te cäŋ. Okay. Ti YouTube cikɛ liöm, cikɛ liöm, a? Kɔlɛ wä dit ya kä YouTube cikɛ liöm, kɔlɛ kui̱ la jɛ kɛ kɛ di. Kɔlɛ mɔ ra rɔ DJ ni cieŋ mi wi̱i̱ live. Yeah. Oh, yeah. Tikɛ device mi dɔŋ. Tɛkɛ computer gɔmɛni. Okay, wer kä YouTube bi you la, bi you, bi tie up ni name den dit. Okay. Jɛn gɔl la dɔ dit nuɔri cikɛ ŋuan, cikɛ ŋuan, ŋuan dit. Oh, yeah. Yeah, ca luɔŋ tɔmɛ. Yɔm panan tɛl nyith jo. Tɛl nyith jo kuany. Very good. Cuni ŋa̱t kä mɛ ɣɔn. So mi ci tekɛ new comment, let me check. Oh, yɛn a, okay. Yɛn kɛ nɛn for some reason. Okay, kui̱ mɛ nɛn, Nyabel Gatkuoth, but around US, Nyabiey. Oh, okay. Nya Bɔjɔ Thɛp, Nyan Cal Galuɔ, kɛn nɛn. Okay. Kui̱ ti kui̱ mɛ. Okay. But thil mi ci kɛn a lar. Okay, ka. Yeah, Nyabel Gatkuoth, like, you guys doing good job. Thank you, thank you. God bless you, Nyamuga. So, Nyan Cal Galuɔ, lat ni wa amin. Amen. Yeah. Yeah. Kɛn ni cä nɛn nɔ. Liɛw nɛn na bä liɛw ŋuan ŋuan kɛ piny kui̱ mɛ. Yeah, yɛn tɔɔ nɔ. Ti bɛc bɛc. Kä ca jɛn kuäärä ni banɛ ku päl ŋuan mi cɛ thɛrɛ mi bi kɔn mak. Diɛ man col jal la diɛ bɛ ku thɔŋ kɛ nany. Oh, okay. Yeah. Yeah, kɔn banɛ gak. Yeah, banɛ gak. Yeah, yeah. But tell me, any day, Johnny, thank you. Information guɛ yɛ ca jek tell me. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ. Yeah. Gɔaa lɔŋ, thank you. Okay, I just, I don't know if I can start talk, if you can start. If you can start talk. Ci nɛ ruac tuɔŋ kɛ gua̱a̱th tɔɔtdan. Lɔ ci dee wä mi thum ni nɛy. Sister Tabitha ni jiran Calgary. Mani wä Gariay, mani wä. Ey, thil duɔ̱r. Ey, tëë mi cɛ. Tëë mi thiec? Tëë mi. Cɛr mi cɛ wä, I just joined, so mi cia ruac, mi cia tok. If you guys start talking, yeah, ci nɛ ruac tok ni kɛ maybe 20 minutes ago, yeah. Yeah. Yeah, lɔ kɛ information iduŋ finance kä Edmonton kɛn la nɛy kɛ ji̱ Nuɔr community kä Edmonton ni. Kɛ min ci tuɔɔk dhɔran, contribution ni. Yeah, go̱o̱r ni mi dɔŋ ram mi thil access to ŋa̱t kä Messenger kiɛ kɛn message kä Messenger. Dɔŋ bɛ tekɛ canɛ bɛ live video mi bɛ nɛn. We were hoping. Yeah. Yeah. So yeah, I think ca jɛn. I don't know what the three are more. Hey, ready to play. So, ɛn banɛ bä lɛ live video tëë tɛm di. La go̱rä bä lɛ la wä ni ŋän maybe once a month dɔ̱ŋ jɛn bä la ŋa̱t kä bä la expert kɛ jɛ. Yeah. Tëë tɛm. Cɛ cɛ gɔaa lo̱ŋ tɔ̱ŋ gua̱n bɛ wi̱cä lɛ ŋuɔ̱n ɛ bɛ kui̱ wä yɛ wi̱cä ŋuɔ̱n. Agua na ŋa̱t kɛnɛ. Yeah. Ewa. Ciɛ jɛn. Ee, ciɛ jɛn. Ba pɛlɛ na kä. Ciɛ marɛ kɔ. Ni lɔ jun kɔc kɛ nɛ. Hello. Hello, ram ɛ ŋa̱t kä. Ram ɛ lɛ la video cɛ expert. Yeah. I thought I'm gonna go. So, okay, yeah, thank you, thank you, sisters. Yeah, for joining. Kala, nta gat ya jɛn bi kɔn a gak, ha? Well, no, thank you. I'm just waiting. Thank you. Good night. Nɛnɛ ma, yɛ ma ni dial kɔn la jɛn, thank you for coming. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛni, ɛ yɛ ma, yeah. Yɛ ma. Okay. I think my key, my car key should be in my jacket. Yeah. Yeah. Gua ni bia niɛn kɛ mal. Yeah.